Tini haino hai norokno lamsogo. Hamjakma hai kotor kwrwini a jagani fight ni scene tei ordek tongmani chwng tini khainani phaijak. Hwnkhe ani ungkulugo gunda head. Chini bayap rok hwnkhe chini se swkangno phai chwngno naisingwi tongo borok, lerjak sukha 2 ghonta motom borok chwngno waiting ma khaikha, chwng belai lerwi thangkha tini. Hwnkhe tabuk to already phai sokphaikha, chwng tabukno chengnai, norok nai tongdi. Ha? Tini ma lerkha tei. Norok da chirikuma to lerjak kha, 2 ghonta motom ma naisingkha kha ba. Lerjak sini ble, nung se ler wngkha. Soi mote tongya. Tagra khlaina hinwi phai sarigo. Tam khaimani ta o time o. Sarigo thik ta. Seleman game se thwngma tongsu. Ni common ta ler na. Ang no, ang no. Phone phan talang ya se bolong kuthugo thangwi. Mwtai ri tongwi hwnkhe. Mai tongwi kha. Lerkha belai tini belai lerkha. Lachima lakha. Jema mani khlainai tinin pairnai. Ready, action. Belai exciting wngwi tongo oro, bulai laimani. Bai jen khana nama abang khana khe tei. Kaisa bulo lo sum. Lumna swkang satung manjak tongthok. Ehe baksa lumya tong le. Ya, ya, ka sacho. Ha? Oi, omo hai, omo bor mai. La nwng ni lar khe tong nang. Ba, yang thang kap le, scenery ro. Yang abo sak sak bla light. Yang kabun bla satung. One, two. Tangwi girlfriend chwngna nango. Kharlai ta paya le don logi hain thanga ta soja khe ba hinwi. Saimana la. Bong khorang ni tini short wngkha. O mwlang tino tini borok sojak paina mogwi tongmani, o mwlang tino. Bono nuhunai ta. Do, nwng bono nuhurwi no. Ko nin dol. Ni bo real no sai sin he da. Jasmine. Jasmine sai di. Jasmine. Dol Jasmine. Real no nari thak. Nin dol Jasmine. Jasmine, jago. Bo. Nai ta do, tai bo. Tang kok saya hinwi ta neng. Amo vlog swnamwi tongo. Hingke tang kok saya lai phai hinwi ta bo ulo sanai. Chwng kok saphano bo saklak hinwi sanai ta. Yang khe dialogue rok phwrwngwi tongo. Dol twi twi ja hinwi ta. Gabon pore hingke. Ang jesakhon banok saimano. Aboni pore bo sanai. Dol no hai phano bo bini boyfriend thwimani theke bo bini bwkha salai si ta norok bai. Nini episode 2 action khaimani sal thanglaikha. Hinkhe onek it rok bai, latha rok bai khlaimani bai kisa dukhu rok malaikha. Tini o gunda head se tini tei mar khe phuti risi. Bini acting belai kaham wngkha, puilani simi tabuksa jora. Tayang ukologo chini camera man rok tongo. Hwnkhe chwng tamo nogo thanglai sinai. Hinkhe norok nai tongdi. Chini o episode 2 making. Hinkhe full video naina bagwi bo norok ta pokdi. Norok Tripura Voice channel o nugwi manai. Hinkhe o ang se Tiprasa vlog o hinkhe norok sudu mohai short film khaimani, making simi norok nuknai. Joto Tripura Voice channel o video phainai abo ang se Tiprasa vlog o no norok joto making nugwi manai. Hinkhe norok nai tongdi. Hinkhe chwngno support khaikha hinkhe ba subscribe, like, comment, share khaidi. Tei norokni support bai chwng twrwk twrwk teibo kuchugo, norokni support mankhe kuchugo kaon hinwi chwng asa khaio aswkno. Tebo norok nugui manai kaham kaham making rok, bini o channel o naikhe. Hingke bono support rok khlai di ta jotono o channel no. Chajagwi tongkha. Chajagwi tongkha. Kha khlaio chajaga bai hwnwi nai. Chini gunda no chajagwi tongkha norok support khai di. Chwng tabuk nogo thanglai sinai. Aswkno tini ni vlog. Bye. Jotono hambai.